Nyob zoo os, hnub no peb tuaj ua qos na, tuaj ua qos peb tuav los tuav me noj na, qab tshaj plaws, ntsim tshaj plaws thiab na. Ib chim ces noj twb tsis noj zaub heev ua noj qaub hos. Tais noj qaub. Noj pem koj xwb me. Noj pem xwb mas, noj hauv tsev los coob coob thiab, me nyuam nyob hauv thiab xwb li os. Ntsim dhau. Tais Hli yom? Tais Hli, nkaus tsis tshuam qab ntses heev a. Rau nab pas ntxiv los tau. Tseem yog nkaus tsis tshuam qab ntses heev. Pab ntawm no los yog ib pab noj qaub thiab na. Pab ntawm no los yog ib pab noj qaub thiab os. Xib Kos puas yog tus huam nab phab nej tod mas? Xib Kos na. Coj lub Fortuner na. Tiag khwb tus kwv sav los. Ua zaub cig ua yog. Zaub cig os. Zaub cig os. Zaub cig os. Zaub cig os. Thaij YouTube mas thaij zoo ntau. Thaij rawv. Thaij rawv ne. Kuv muaj ntawd ces nej cov ob lub nyiaj hli ces tseem tshaj lawm mas nej tsis xav ntawd na. Nws yuav muaj lwm yam sab nraud ntxiv. Yog tias lawv thaij nam mus rau lawv xa coj mus rau YouTube ces lawv yeej tau. Ces nws twb tsis muaj sij hawm yuav mus thaij nam heev npaum li. Lawv thaij los tsis thaij tab yog lawv thaij nram nram ntej los lawm ces lawv yeej tau. Kuv qhia nej tias yog hnub twg nej paub ces nej mob siab kawg kiag no xwb. Muab nyem kiag mas. Tab sis kuv xav tias tsis dag li, yog txhob muaj khwb cov no tom ntej no nyob puas tau li tiag. Tsis paub tias teb chaws no zoo mus lawm zoo cas no, yog zoo yav tas los mas tuav ntev. Koj nyob cov no thaum ub nyob tej zos ne, tus twg muaj zoo muaj zoo koj yuav mus yuav kiag lub tsheb xwb, yuav kiag lub no twb xwb cuag nej. Puas tau siav os? Siav los? Los. Mus na, peb mus rau mov noj lawm na. Qab kawg thiab, los puag pem no huab. Peb tais mov puag pem no. Zaum no ntxim qab tiag tiag li na. Thav yuav zoo yam nchuav ne tub tshaib na. Ua cas mov, ua cas mov. Me ntxhais, mus nqa peb lub tais loj loj nrad los me na. Mus nqa peb lub tais loj loj nrad los. hais twg los tes ntxim qab heev lawm. Peb lub tais hos. Tau. Nqa mus rau phub nram kom phaub ces ib thaj dej los kuv ntse mov noj pais. Kom phaub ces ib thaj dej, phaub nqa los na. Tsij pais kom phaub ces ib thaj dej phaub nqa los kuv ntse mov noj. Ntawm peb yuav noj mov lawm.